Pichiti ne pa inkora porni World Pharmacist Days surihini ra inkora hini All Assam Pharmacist Service Association Karbi Anglong branch lapen Karbi Anglong Registered Pharmacist Association lasong ni atumpen cepatil piponsi pinichoki hala BPHC hemalong may padopono lapen kecheng si alang litumahin pen him ingthan porsi puthot may kapang cheng ajay mek deng pono lapen labang so may along song hinia may pu konchun bang lapen kacerap cheto do natumpen danglok akisung hai hui chethan ponsi moke wanjilang arni anso se kapa me pon thu chi apansi labang so may along cheparai pono lapendet puthot ke kan kachepate ajay mek sitame labang so may along padopono lapen ke haya tumaphan nong e kapajer pon AAPSA Karbi Anglong Mepu Subir De Konchon Bang Emilson Rong Parlapen KARPA Mepu Rapsong Jatobi Konchon Bang Elvis Engtipen Nong E Pajerpon Everyone,